Kra n ddqayeq kan uqbel ad tebdu temlilit-nni gar terbaɛt n ddabex uḍar n Leqbayel, la JSK, akk d tin n Lemdeyya. Alɛab-agi aqdim i d-tettwalim, Mass Merrad, yefka-yas yiwet cciɛa neɣ une médaille i Crif Mellal, ad nwali d acu i d-yenna umbeɛd aya. Isem-is Crif, icerref-it Rebbi. Mellal, d amellal am udfel, adfel ur yettames ara, ad yeqqim d amellal, deg Rebbi, ncallah, ad iɛiwed s lma fell-as. Lqasmi Muḥend Saɛid seg Tizi Wezzu.